Amaphupho akhiwa la emkhathini, right? So abazalwane banamandla lapha emkhathini. So umzalwane unamandla ngaphezulu kwephupho, and umzalwane is given authority to also order things and command things laphana ke, but ngizokuchaza konke lokho uma ngibuya. Akhona nama-revelation enziwa khona emkhathini. Akhona amaphupho wrong, khona amaphupho ekumele singawaphuphi, khona amaphupho okumele avele kuNkulunkulu, khona kufanele sikwazi ukuhlukanisa zonke lezi zinto. So kuleyo episode I will go very very deeper. That is why akekho umuntu ozothi uNkulunkulu uthule yena, uthina abelungu benza. No, it is not good in the eyes of God. It is by evil spirits that these things have happened. Now naleli gazi ke lenzakalayo manje, mawubheka, Mr Chris, it's ukungafundiseki ukuthi ngingafika la kwakho ngithi wena uhlakaniphanga. Eish. It's a useless mistake. It's a big mistake, and in actual fact it tells ukuthi mina njengoba ngifika la kwakho ngithi wena uhlakaniphanga, mina angifundisekanga. No, and the worst part, I let you eat, I make sure you get the perfect room to sleep. I take care of you, I make sure you survive. After that, I'm the foolish man. Yes. But still, when you're saying that, still you're living in my house. That doesn't make sense. So that is why, as being a country, as pastors as well, such things must be addressed. It And is while true. you're in my house, you're raping my kids. Welcome to the Dobe Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing is still usual. I got my man James, and on my right, I got my man Ganda. Do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please make sure you subscribe, you press the notification bell, as well as you join the membership, you give thanks. Thank you so much to those who are giving thanks to the channel. We highly appreciate it. It helps a lot. Thank you so much. We really appreciate it. Thank you, thank you, thank you, thank you. We want to start a campaign to give our sisters sanitary towels. So please, if you're willing to help, please help us to help them to feel great and bengayenzi izinto ey'bheke eceleni ngoba bengenazo izinto ey'njengezinto zabantu besifazane. So please join us on that. Please help us to help our sisters to get izinto zabantu besifazane, kanjalo nje nezinto zokugeza. So thank you so much. Angazi ngisezwakala. Oh, okay, thank you so much, James. How are you on grace? We on grace. It's God's time. It's God's time. It's God's time. It's God's time. You know we are happy at the studio. Must know Ntuli. Khona baba uNtuli namhlanje. Izinto ey'hleli hleli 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 kulayini. Ngithande kakhulu i-episode, the previous episode. Ngiyabonga, ngiyabonga nkalakatha ufaka Where we ushukela ungana. lined the issue yama colors. Oh yes. Yes, I liked it very much because Oh, praise the the Lord. Previous episode, Baba bekakhuluma ngendaba yamakhala. Angithi there was a thing ukuthi abazalwane, they say some colors of the devil and Oh. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yeah, wayi-clarify Yeah, lento wayi-clarify, yama-colours. Yeah, it was good, man. Oh, praise the Lord. Tata. Hey James, liyabanda naleli tiye. Hey, yazi. Hey. Hayi, hayi. Okay, tata, lithini ixesha ke ngoku? Ngiyabulela lapha ngekofi. Kanjani bamtula amanzi akho? Alright. Alright. Alright, yeah. Oh, okay, uthini khona ubaba uNtuli namhlanje? Kukhona ukukhumbulayo the time efikile akukhuluma, mhlambe kwakuthinta, mhlambe waku-clarifyela kukho kade ungaboni kahle kukho? Ayikho into ayikhulumile bengaboni kahle kuyo. Mina bengi-interested, nginama-questions for ubaba uNtuli nje. Hey, yeah. Nama-questions. Amen. Amen. That's Ufuna aqale manje baba uNtuli, akubuze manje noma? Is General not, questions. Let me greet nami ababuyele ekhaya and then it's not a problem. We can take questions. Ngiyabulisa bangcwele in the mighty name of Jesus. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngazo zonke izinto asenzela zona night and day. Ngizocela sigobise amakhanda nje isekhonda lilodwa to pray. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you so much, Lord. We don't take for granted that you have given us, oh Lord, this very time. Kuso lesi sikhathi, Baba, usinikeze sona, sicela, Nkosi ukulunga, bese uthathe yakho indawo ey'nhliziyweni zethu, ey'ngqondweni zethu, emphefumulweni yethu, Nkosi ukulunga, ngaphakathi e-studio kubonakaliswe ubukhulu bakho. Sihole, Somandla, ngaphandle kwakho ukuphila, Nkosi yamakhosi, akukho. Siyabonga kakhulu, Somandla. Sikhuleka nabangcwele emakhaya besabhekile ukuthi as they wash, Father, your hand may be upon them. In the very mighty name of Jesus, Lord, we pray now and forever, amen. Amen, amen, Baba Ntuli, amen. Siyabonga, Baba Ntuli. Praise the Lord. Tata, athina ama question akho, tata, takwethu? Yeah, I think Baba Ntuli is the appropriate person engambuza. These questions. It's not. Oh, i-mic ivulile. Yeah. My check. Sharp. It's just general questions, Baba Ntuli. It's not related to scriptures. Oh yes. Wasebenzisela. Just general. Hey James, ungazoyifasa ibe ngaka. Baba Ntuli, like, yazi ngifuna ukubuza ini. Personally, like I'm conflicted ngenkolo, Christianity kanjani. Like, ngifuna ukwazi ukuthi abafundisi bakuphi. Like, what, okay, thingivele Oh, ngibuze nje Jesus. nje, why is it difficult for abantu nje in general to go or to approach abefundisi or isonto for usizo or Oh Jesus, yes. Angazibe kanjani nje usizo? Uza kahle, uza kahle. Yabo, mangithi conflicted, like, I think the most judgmental people emhlabeni are ama-Christians. It's not easy for someone to go esontweni acele usizo. So why is it so difficult? Angazi ngiphendula kanjani, angazi noma ngibuza right futhi le. Yes, no, kuyezwakala. It's just that kwenzakalile, not in a bad manner, but kwenzakalile the time abantu bebizwa, I will say nje, in many different works ezisetshenziswa abantu emhlabeni, ma kukhona abantu abenza nursing ngokubizwa, bese kube khona abantu abenza nursing ngoba bayafundela ukuba onesi. Now mase ulapha ewodini esibhedlela, laba bobizo nalaba vele bafundela, uyabona umehluko. Laba vele bafundela abanye, they quickly give up, they become enemies sometimes, even nesiguli some other times. And then bese kuba khona labantu be-calling, labana abane passion, labana ababiziwe vele ukuthi benze lo msebenzi. Now it comes to church, all those esifunda ngabe eBhayibhelini, bonke babiziwe, not even one of them, from Genesis till Revelations. So, but out there sinabo abefundisi, abanye babiziwe, abanye babiziwe, abanye they are at church for their own purposes, abanye they are at church for God. But it's very wrong ukuthi abantu ekuhlaleni kube khona i-barrier phakathi kwebandla nomphakathi. Ewes during the times ngihamba ngingena izindlu ngishumayela, I still do it even today, kwakuye kwenzeke ngene komunye umuzi, ngibuze umfundisi webandla elingemumva, mhlambe istrata esi-1 noma 2 streets away from that house. Kwezinye ikhathi ngangiba disappointed ukuthi abamazi nokumazi ukuthi umfundisi ubani abantu, ama neighbors, because it is the responsibility of the church and the pastor, wherever they are, to walk those communities and to know ukuthi kwenzakalani kuleyo mphakathi, ezindlini lezo abakhonzela around zona, ezi around bona. Kumele bazi makhona abantwana abayintandane noma abantu abaswele, because lokho kuyizwi likaNkuluNkulu. Now it brings ke to this question, Ganda, ukuthi kuba khona i-question ke manje ukuthi awu, umfundisi isibindi esingaka, kwesinye isikhathi hambe nangemoto enkulu, kodwa la edlula khona la ebandleni nabantu abalala bengadlanga la ebandleni, basaba nokubika kumfundisi. Kwesathi abasabe, ayivulwanga indlela yokuthi babike kumfundisi, because kumele ivulwe ibandla. That's number 1. Number 2, you find ukuthi three houses down the line, la line yebandla, khona ama families aswele. Abantwana mhlawumbe icathulo zesikole, mhlambe shirt lesikole, akuchazi ibandla lelikhulu, akuchazi ukuthi ibandla lingahluleka. So it is the responsibility of the church to care for the needy, to care for widows. It is in the scriptures. Manje ingakho athi ngikubhekisisa uma uthi lo mbuzo bomntuli, God is just a general question. No, it is in the Bible. By the way, uJesu in the book of Matthew 25 uthi uJesu, "Nangibona ngingena kudla, ngangingena endawo yokulala, ngangisejele, ngangingenempahla." Babuza abafundi bathi, "Master, sihlezi sihamba nawe, inini la khona kade ungena kudla?" Wathi uJesu, "Lokho eniyokwenza kulabo ababe kulezo zimo, nibe nikwenza kumina." So kungenzakala ukuthi mhlawumbe sinabaholi abangachazelekile kahle the truth of the scriptures. Kungenzakala kodwa ukuthi sinabaholi mhlambe abarojwe nje uSathane when it comes to that, because it's so huge for the church to do things kwimiphakathi. Hayi ukuthi umphakathi funeka uze uzophaphatha kona maseze uzongena enkonzweni, azocela umuntu athi, "Angihlale eshade singali manje, asinakudla," and all that. That's worse. Now the church must be the one elihambayo liye kubantu, because ilona eliyi-solution. UNkulunkulu has placed the church to represent God to his people so that abantu kuzoba lula ukuthi bakwazi ukuxhumana noNkulunkulu. Ibandla kumelanga abantu baxhumane noNkulunkulu kuphela ngoba besindiswa, ngoba ibandla lifuna mhlawumbe i-membership noma inamba yabantu ukuthi ikhule, but ibandla must go to people noma abantu bengalifuni ibandla, noma bengamfuni umfundisi, but kumele aye nabazalwane, kumele siye kubantu abalahlekile, siyoba usizo kubona. And asizi kuphela umuntu ngoba nake sindisiwe. Kuyenzakala kwezinye indawo ufike umuntu, abantu abasindisiwe kodwa baseyinkingeni, and then as a church we must help there. Now while we help, it is true ukuthi ngeke sishiye phela iqiniso levangeli, kumele silichaze nevangeli, ngoba nathi soba senkingeni kanda uNkulunkulu naba labantu kade sibahambisela ukudla, senza zonke lezi zinto, but sangabaxoxela ukuthi kunoJesu osindisayo. Ngomhla wokugcina masiye ekhaya ezulwini, naba balapha esigogweni bakhala, athi uNkulunkulu, "Naba laba bantu mfundisi uNtulo obahambisela impuphu every month, but now wangabaxoxela ngami, wangabaxoxela ngendodana yami esindisayo, a way more than ukudla lokho kade bahambisela kona." So it's very important. I think this must be preached to the church nakubafuna kubefundisi mostly ukuthi we must care for our communities. I mean, like, sibili isikhathini esinzima kakhulu eSouth Africa, ku-west these days, so it is the responsibility of the church to go out there and find that. And thank you so much, Kanda, for that question. It's a very important question. And I had to respect that question. Even bengikade ngifisela kwi-introduction ukumention just a few things, njengokukhumbuza abazalwane ukuthi we will be in Soweto ngeyi-13 eMthombo Wolwazi Hall. Yes, in Dobsonville. Yes, we will be Inini? there. Or ukuthi kunini, bamntolo? On the 13th, 13th June. Yes, 13th June. And then we also got good news for abazalwane. We are having a new branch eMalahleni. Yes, we got a new branch eMalahleni. Abazalwane abaseMalahleni, please give us a call and then we will give you directions zasebranchini yaseMalahleni. It is all about the work of God. Naleya branch yaseMalahleni akulona ibandla likababa uNtuli, ibandla likaNkulunkulu. I'm only just a servant there. So we thank God for prayers. We also trust God ukuthi we will come to other places where uNkulunkulu afuna kube nama branch, there will be branches, so that umsebenzi kaNkulunkulu uzokwenzakala ngendlela efanelekile. And then because abazalwane ebranchini yase Germiston and we also got new believers abafuna the directions there. Please be free to give us a call that we may give ama directions to those new branches. And then we pray a deliverance. Thank you so much. The platform, Mr. Chris, ningayibukela kalula, ningayibukela phansi, Kanda James, is very much important. It's so important. Basizakala kakhulu abantu. We receive calls. We got a call also amongst calls asitholele from abroad. We got a lady osifonelele in England, wathi she listened to ama phases where prayer deliverance. She wrote everything down. She started praying and then doors were open and then she was set free, she was delivered, because enye izinto, some tried to accuse me ukuthi, "Why do you teach these things? These things must be done by a pastor." No. How do you attempt to deliver? A person who is delivered by Christ. So believers must be taught these prayers because ibona kumele bayosiza ukudeliver the lost out there. So it can't be, well, it's not wrong for a pastor to lay hands on you. I do lay hands as well. There's nothing wrong with that. But as soldiers, you must know also ukuthi what is deliverance about, because you are sent to the lost and all that. So we thank God so much and don't stop praying. Satan akeve confused manje. Kusho umlilo kaMashu, bazalwane bakaMashu besifonele in Durban, Pietermaritzburg, Bay, was that Empangeni, and then Richards Bay, yes, Ulundi, Nambiti, and many parts. I can't mention all of them. Pretoria, we also got Pretoria. We got abazalwane Pretoria. They're crying for a branch. We trust God. If it is in the plans of God, we will be having a branch very soon in Pretoria. We continue to pray. But these deliverance prayers, please don't stop, because vele impi iyaqhubeka. Into emnandi ke manje ukuthi uSathane simfake phakathi. Akana chance, umlilo uvutha yonke indawo manje. So we're looking also ekutheni kukhululwe even communities. Remember, when you pray there, take over the street. Angithi imigwaqo emalokishini kunalabantu abakhohlakela abasebenzela uSathane, abanye bayahlukaniselana ngemigwaqo. Uthola ukuthi kunabathakathi abasho ukuthi street bani bani, street bani bani, angifuni umuntu, umgwaqo wami wonke loyo, street bani bani and all that. So now all believers in your street, take over the street for the freedom of all people in the street. Take over your area, your ward in prayer. Take over, cut the heads of the major generals of evil. This prayer continues. And then omunye umzalwane kwangibuza ukuthi fune ngiyarepenta every day now when before I start that prayer. Yes, but now that you've just repented, now you continue now to destroy the things of the devil. And the scriptures are now getting fulfilled. Abazalwane, Christ Jesus in the book of Luke chapter 10 verse 19 uthi uJesu, "Nginikezile amandla to trample over scorpions." Right, abazalwane bebecabanga ukuthi amandla okuhamba phezu kwey'nyoka, iy'nyoka lokhu iy'nyaka zibathukile nonto. Hayi, no, lela gama lithathelwe egameni lesiGreek elithi pateo. Lelo gama lisho ukuthi crush. So we got authority. Masiqama sabazala nje belithi izwi ukuthi sohamba phezu kofezela. Labo fezela, they already being powerless. Mabesibona kube besanamandla, bebezobaleka. So uJesu methi, "Nginika amandla ukuthi nihambe phezu kwey'nyoka nofezela." Ungacabanga ukuthi hamba phezu kwey'nyoka eyisazovusa ikhanda zikushaya unyawo. Ah, not at all. We are already in victory. They've been defeated and all that. So now take advantage of every area, all places, because our people must be set free. We pray also for people abasebumnyameni abangasindisiwe ukuthi nabo basindiswe besaphila. So it is a very, very powerful prayer. Many calls we've received, deliverance left, right and center, and abazalwane bayamangala, abanye bathi, "Bengingazi ukuthi kanti nami ngiphathiswe amandla amangaka." So we continue. It's true that I'm also praying for abazalwane in many different places, but umlilo mawuvuthe yonke indawo. There is no turning back. We do not turn back. And then uNkulunkulu vele uyalizonda igwala. And then ungamangali kwesinye isikhathi mawuyiqala le prayer, khona ezinye izinto amadimoni lawa ayesithi vele uphelele kuwona, kuzoba khona vele inxushunxushu ezosuka, but don't be threatened. It must happen. Those are the last kicks of a dying horse. So we thank God so much. So that is why umsebenzi eniwenzayo, Mr. Chris, is so huge. Many families out there are being set free and many changes are taking place even at churches. I was so blessed mangifonelwa befundisi bethi, "Mnceko, siyabonga, ngiyafundisa la ebandleni." So that was beautiful because akumelanga befundisi babe threatened about the things of God. We must run with the things of God and we must work together as well. We also got invitations kwamanye amabandla la bacela ukuthi sizotraina abazalwane kwi-Christ Walk movement, to train believers to become specialists ekuwinning ama-souls. That is going well. We got abazalwane baseSwazini. We're going to be with them very, very soon. We training. It's a huge number of believers. I think nalaba babethi umtsheli womuntu siyamthanda bakhona kuleyo group leyo. So we will be starting training yabo very, very soon. And then nakhona futhi local, we continue with trainings. I must not leave this, Mr. Chris. Thank you so much, bangcwele emakhaya, for your support, for watching, for the calls. We also thank abazalwane. This is not a secret. Khona abazalwane abanikelayo. Right, thank you so much, thank you so much. No, siyabonga. Thank you so much. Khona abazalwane abasifonelayo nje, bafuna ukuthi, "Bamntuli, ngingakwazi ukunikela?" Thank you so much. And yonke leyo mnikelo emsebenzini kaNkuluNkulu. And if it comes to a push, well, le is very, very risky, but ungathuli if it's too bad. Khona baye basifonela ku bad kakhulu abazalwane. Ngiyangazi lezi indaba ekuzo Uganda. It's true we won't be able to help maybe big numbers, but ukungenzakala imistake yokuthi mhlawumbe kungibone ngidlula nangasekhaya, noma uyangazi kungibone bese uyathula ekhaya, nilale ngeimpuphi ingekho. Please, we are not saying ukuthi we got everything, but ma ngaleso sikhathi sinabo amandla, we will help. And then ma amandla singenawo thina, we will dedicate prayers ukuthi uNkulunkulu angenelele kuleso simo esibe sikhona ekhaya. So thank you so much. Siyabonga nangeminikelo. Iminikelo yonke yenza umsebenzi kaNkulunkulu, in the work of God full time awekho. Sibonga futhi nokuyinikela kwaba abazalwane. Khona abazalwane abasifonela bathi, "Bamntuli, sicela i-training, sicela ukuthi sithole i-workshop sokwazi ukuthi siyokwenza umsebenzi kaNkulunkulu." Thank you, that's so huge to ukuthi uzinikele wena ngawe uqobo lwakho. And labo bazalwane, hayi ukuthi bayinikela ebandleni eliholwa bamntuli, cha, basemabandleni abo abanye babo. But we offer, as we said last time, Mr. Chris, training is open to all people, and as we train both young and old. As we train, we also train men and women. We can't afford, akekho ozokumele ahlale phansi sisempini. Asike sikwenze i-example nje, kodwa empini nje amasosha okudutshulwa, isibhamu esiphethwe umama edubula naye for ukuthi sinqobe izitha, ibullet lephuma yefana le bullet le lesibhamu esiphethwe yimina. So we must not discourage umama ukuthi benze umsebenzi kaNkuluNkulu. After all, abantu abasindiswayo, umama mayishumayela bayasindiswa ngempela nje bebesindiswa makushumayela mina. So akumelanga kube khona leya kudonsisana lokana nokuzama ukuthi omama bangasebenzi. It is true mhlawumbe ngakhona ezinye zezinto abangazenzi, but omama kumele impela bakhululwe nabo. Angithi usathane umama, oh Jesus, oh my Lord, umama udalwe ngenye indlela. Usathane is the, umama is the worst enemy of the devil. And then usathane is tried ukuthi aclaim as in like uma omama abakhe noma babangani bakhe. That is why kwezinye indawo uzobe khuluma abantu bethi, "Hayi, umuntu wesifazane unosathane nje, ngifuna," and that is not true. They are created by God, they must preach the gospel. Kunokuthi kuthi omama babhizi ngeindaba nendaba, abaxoxa indaba, ababe busy vele, bakudize bakudalwe kanjalo, kumele babe busy, but ababe busy ngeindaba zikaNkuluNkulu, kusindiswa abantu out there. So we train them. So asinayo i limitation ukuthi ngoba umama wena angeke ukwazi ukuhola isoni ukuthi samukele uJesu. And ukuholwa kwesoni ukuthi samukele uJesu is not the work of only the pastor, but all believers, they must do that work. So be free. We do receive calls from many women, also men, and we train ama workshops. Khona amasotsha asebenza nabo baya kwezinye indawo, ezinye zisuke zikude kakhulu, and iminikelo isebenzeke nalapho to transport abazalwane to those places, petrol monies and all that, nokudla and all that. So we working and we train. And oh mama, please, kwenzakalile usathane nje nakhona bacindezela, babukwa njengabantu abangekho strong, babukwa njengabantu aba weak, njengabantu mhlambe abangazrojwa, basetshenziswe, balahlwe and all that kind of thing. That's totally wrong. And as much as I've touched that, I remember last time I said umama is created way spiritual than lo mama ibuka ewuyena yena umuntu wesifazane. Now mawubheka ukudalwa kwakhe umuntu wesifazane uvele wadalwa very, very differently. uNkulunkulu mayemdala wayesevele enza a special chamber kuyena umama. Ubaba leyo chamber akanayo, but umama unayo leyo chamber. Now mayeyenza uNkulunkulu that, in actual fact that chamber is very, very divine. It's a divine chamber that the Lord created in a woman. Ngalesikhathi emdala, uNkulunkulu knew ukuthi yiziphi izinto engifuna ukuyi-achieve njengoba ngidala umama. So abanakekelwe, banikwe nabithuba ba the only things ke esifuna ukugadwa ukuthi umama osaba uNkulunkulu nomama oqeqeshwe kahle nomama one. proper connection with the Holy Spirit of God, I'm telling you, Mr. Chris, ngeke umthinte lo mama. Lo mama is power. Umama osaba uNkulunkulu, umama oqeqesheke kahle coming to the word of God, umama on a proper relationship with the Holy Spirit of God. I'm telling you, Mr. Chris, that woman is power. Now we can't get then limit noma sinciphise amathuba ukuthi omama bakhuliswe, ba understand izinto even much better, even about themselves. Ababona abantu okumele bahlezi besaba noma besatshiswa noma bethukile omama. Omama, uNkulunkulu mayebadala akenzanga imistake, and abakabadalanga futhi ukuthi balwe nobaba. Bafuna ukulingana nobaba, ngeke baze balingane. Abadaleliwe futhi lokho ukuthi balingane nobaba and all that, but they very much important. Now uNkulunkulu mayimdala kumama, usethi uNkulunkulu asenze umsizi. Mayidala umama wokuqala, a helper. Now it must be made clear now ukuthi a helper in what? Yini le ayihelper kuyona lo? Because like naleyo ayichazwanga kahle. I will create a helper for Adam. A helper in what? Yini le azosiza ngayo lo? The woman is a helper ekugcwaliseni noma ekuqinisekiseni ukuthi izinto zikaNkulunkulu zi-achieve victory. Ngizama ukuthi ngiyibeke ngendlela ezoba mfishane, belula nazo zonke. A woman is a helper to ensure ukuthi iplan likaNkulunkulu liyafezakala. That's it. That's better. The victory of God. They are helpers only specifically for the victory of God. It was for the victory of God ukuthi uNkulunkulu adalela uAdam ihelper. It was the victory of the work that God has done, akha insimi, edala uAdam, and then that work needs to be victorious. So uNkulunkulu udala umama, amenze ihelper. So umama is a helper. No mama, please, bangabalahlekeli lokho. Is a helper in making sure ukuthi iplan likaNkulunkulu liyaphumelela. Umama yileyo helper. Right, asale ngoba manje sisuke sambuka njengomuntu oyihelp ukuthi akupheka ipapa. Ingakho sibe sibabukele phansi ukuthi ayizongifrayela inyama. No. Umama is a helper to make sure that the plan of God succeeds, is successful. That's the helper God spoke about there. But uSathane wazama ukuthi the helper inga i-undermine, right? Umama uyi-helper for the victory of the things of God. And uNkulunkulu mayemdala, remember phela umdala benje uNkulunkulu engakabi khona umama, uNkulunkulu sekhulume ngaye already. Let's make him a helper. Right? Lo muntu owenzela i-helper, i-manager, induna yomhlaba wonke. So how can the help ibe into engeyinext? What that time was the rule of everything on earth. So and sithi kahle kahle abantu besifazane irole abayenza esontweni is very important. It's so important in actual fact throughout ekuphileni. Omama ba helper ukuthi iplan likaNkulunkulu liphumelele. Noma engekho esontweni, esekhaya umama uyi helper ukuthi le family, ngoba ifamily kaNkulunkulu, ifamily le balamane laba ngokulandelana, ba aconceive umama on the right time, a deliver right time. Umama is the helper of the victory of the plan of God. Umama is more than the help esikade siyibuke ekuqaleni, sithi helper for ukuthi angiwashele kuphela, asali bazokwenza lo msebenzi. But they must know ukuthi now why is that? It's because uNkulunkulu mayemdala, mayakha leya divine chamber uNkulunkulu kumama, uNkulunkulu knew ukuthi one day I will have to come down on earth, and when I come I will spend time in that chamber for 9 months. That's the womb of a woman. Now mayemdala uNkulunkulu wayifaka iwomb. uNkulunkulu bazi ukuthi at a given time I will come down on earth. I will send Gabriel angel to tell Mary the Virgin ukuthi behold, uzoba nomntwana, this and this and this and that. And then God himself, Christ Jesus, came down. He stayed in the womb of a woman for 9 months. Right. Umgade kumama, everything kuyena is perfectly calculated. Khona enye into esingayazanga, sicabanga ukuthi omama bathwala umntwana for 9 months in nature nje. I know it's calculated. 9 months was prepared by God. 9 wakhiwa 3 about 3. The 3 nines represents the resurrection of the Trinity of God. in a womb of a woman. Now uNkulunkulu uJesu mayivuka ngosuku lesithathu kwabafileyo, uJohn mayihlala in the belly of the fish for 3 days and 3 nights, umama mayekhulelwa adeliver. Well, kuyenzakala kukhona lawo agencies, kwenzakala mhlambe earlier. I understand that there's nothing wrong with that, but standard sikamama is 9 months. So leya 9 months ayikuthi kuba i-coincident, was decided by God, a perfectly calculated. Why? Because uNkulunkulu owubuthathu ubezofika hlala esibelethweni sikamama. So umama udizana very very deep, and laphana kuleya divine chamber umama kumele abe careful. Akuyona noma yini into kumele ithinte lapha, kumele noma yini into kumele ibe khona laphana in that divine chamber. And then God came down for real, and then he stayed there, and then on the 9th month wadeliver umntwana, kwadumisa amazulu, kwehla ingelosi and all the kind of thing. And then Christ Jesus our Lord, he had a mother, then Mary, and then so now so you understand ukuthi man, lo muntu mayedalwa, it was not just ukudalela ukuthi aphekele uAdam. uNkulunkulu knew ukuthi at a certain time I will come down on earth. Even today uNkulunkulu does come down, the things of God does come down on earth, zehlale futhi kubona umama. Angisho ukuthi omama they more than men, no, omama on there, because like sebe kwezinye indawo kuthathwa i-advantage kakhulu ngabo, more especially even nakhona ebandleni sizwe izinto ezidabukisayo and all that. And then now naye ke umama kumele from now on I understand ukuthi how powerful am I created by God and how spiritual, because umama once wangayi understand leyo nto, I tell you, uyoze emhlabeni engazange ukuthi yini umama yena umama. So that divine chamber was not just because she is a woman, but was for the victory of the plan of God. So she's a helper. Now umbheke ushare igama noMoya oyiNgcwele. UJesu mesehamba uthi ngeke nginishiye nodwa, ngizonishiya nomsizi, the helper. So usuyambona naye lo mayedala, and mayedala vele khuluma noMoya oyiNgcwele ukuthi asimenzele ihelper, umuntu ozoshare nami igama lami. I'm still going to come on earth as well to fill the church and to do the work of God on earth. So umama it's not just she can't share igama noMoya oyiNgcwele and then kube ukuthi asisho, angisho ukuthi uMoya oyiNgcwele, yes, umama, but that shows ukuthi how much she means in the heart of God and then how much she means to man and to the church if we really truly claim to love God with all our hearts. So it's very important. Now umama kumuntu okumele all the time abe umuntu oprayerful. Omama bangaku-avoid, bangakubalekeli ukukhuleka, abantu bomkhuleko. Why? Abantu abane relationship ne Holy Spirit e different than a relationship ne Holy Spirit mina enginayo. Holy Spirit ma i relationship kaMoya Engcwele nomama is different than i relationship anayo Moya Engcwele nami ngubaba. Asisho ukuthi ekababa inkulu, ekamama inkulu kunekababa, ekaba na no, umoya owodwa lona, kodwa kunemisebenzi oyenzisa umama, kunezinto eziunderstand umama, fana nezinseka. IBhayibheli lithi uyabubula uMoya Engcwele. Umama understand lezo zinto better than a man, because mina nginazo izinseka. Ngiyacabanga nje umama kuye ukuthi noma ekushaya umuntu, ukuzwela kwethu sinayo akufani. Ngingasho nje mina ukuthi hey, bangambulali, kodwa benza kahle bamshaye kancane, kodwa umama kwayikona lokho, umama kuyamphazamisa. So ke that's the relationship yabo noMoya Ingcwele. And please banga suppress, bangacindezela, but there must be order in everything and they must be taught right, there must be order, they must do the work, and God can use any person. Now we'll be training all soldiers, nabo mama uNkulunkulu namanje abasebenzisi. So that must come clear, and nabo they must stop taking themselves cheap, right? Abayona into yokudlalwa ngayo, bagamwe and all that kind of thing. They are not only for mhlambe nanocansi nani, no, they created way above that. That's just a bonus nje uNkulunkulu ayesethile ukuthi akhe ngayo ama families, but they far powerful than that, for the fact ukuthi uNkulunkulu mayemdala, uNkulunkulu ubeka indawo yakhe kuyena azokwehla hlale kuyona 9 months. That's very very deep. And the 9 represents the three threes and the Trinity of God, God the Father, God the Holy Spirit, and all things are perfectly calculated. Now that is why uSathane vele uyabazonda and uyafisa ukuthi abakhiphe line, abasebenzise in wrong things abomama. So they must be strong. They must be very much strong and bangazibukeli phansi. It goes as far as a virgin. Naye indaba. As ngingumfundisi wasemgaqweni, lezinye izinto ungamangali mangizokhuluma ngazo, like uqoqwa kweyintombi, ukuhlolwa kweyintombi and all that kind of Eish, thing. baba uMntuli, izinto ey'balulekile lezi engifuna ukuthi mhlawumbe sometimes ke sikhulume ngazo, because we want ukuthi umuntu nje ongasonti, even nomeza lesekuzwa kwi-podcast, but after esesuke la, then he must feel good and loved and abe nalento yokuthi, ayi, this podcast is different, inabantu abathandekayo, abantu isonto. Not to judge him ukuthi, hey wena, why wenza ukuthi wena is a demon or in No. You must get the love. Then kuzoba easy ukuthi how, umbuzo wami uzothi kuwe, singaba kanjani zama ukuthi sibe friendly to the world, so it's going to be easy to the world to come to us and change. Please, please. Yabo. We are designed for that, Mr. Chris. Mr. Chris, we are designed for that. Mayethi uJesu, "You are the light of the world." Akasho ukuthi you are the light of the church. So uJesu is declaring a war there against evil forces of darkness ezirobha abantu out there. So akuncediki ukuthi ngempela thina sizovalelana la esontweni sisodwa, asazi nathi kwenzakalani ngaphandle, yet sithunywe ngaphandle. In actual fact, abazalwane, kwesinye isikhathi umfundisi uyayathi mayethi kuzomela siphumeni ke sihambeni emigaqweni sitshela abantu ukuthi siyabathanda. Can you imagine mangase uthi uhlezi endlini, kudlule abantu basenkonzweni bezonibulisa ekhaya, anile esontweni, anisonti nokusonta, bafike banazisa ukuthi, hayi, thina la sivela kule sonto la ngaphezulu, sifuna ukunazisa nje ukuthi siyanithanda, and njengoba nihlezi insizwa sidumisa lapha sikhonza, siyanikhulekela nani la ekhaya ukuthi isimo sala ekhaya sibe successful, abantwana bathole imisebenzi, izifo ziphele and all that. Nikhulu, ningesabi, sikhona. Are we together? That's just a normal message, but it will mean a lot to a life of a person osetshelwe kaningi ukuthi useless, osetshelwe kaningi ukuthi awukho umqoka, ocabanga nokuthi acommit nani suicide and all that. Yes. Baba Ntuli, while we are on that, ne, Yes, baba. there's an ongoing march and march like in South Africa that we know of. And it's scary. It's a scary movement. Because I've seen a couple of videos, people getting killed. I don't know if you want to. Oh God. Oh So God. there's a perception going on out there to say churches and pastors are quiet about these issues. And the world need them. Yes, All right, exactly. Yes. So I want to get your take on that. On that. Ukuthi, should churches address such issues? And if yes, Let me tell you. Yes. Before makuphela le ilokhuzana episode namhlanje, ngazi ukuthi ngizogcoba befundisi khona la nabaprofeti. I'm going to touch on that today. Today I'm going to touch on that today. I've touched on a number of things concerning impilo yabantu. Remember, it's just that it was so spiritual, but I trust God. I once spoke about when the colonization that took place in the Garden of Eden and Satan behlukaniselana ngama-continents and all that. I touched on that, but it was so too deep for a number of people. But today, it is in my heart that I'm going to go on those things. As you ask, James, I'm going to touch a few of those exactly today. That is why ngithi le episode namhlanje ngathi phela ngigcoba abantu la. Ngizama nami, ngizama nami. Oh yes, of course, Bob, of course. Now, talking about a virgin, bengisathinta le ndaba ukuthi ukuhlolwa kweintombi is very important. It's a beautiful thing. But now, all right, we must also remember ukuthi i-virgin akulona lomunye umuntu, i-virgin likaNkulunkulu. I-virgin belongs to God. And uyena olidalile. And liyi mystery nalo i-virgin. Can you imagine umuntu on a private part esealed, kodwa iyasebenza le private part? Uyaye ayoyikhulula endlini encane, echitha amanzi and all the kind of thing, but she is sealed. That's a mystery of its own. And that cannot be done by a human being. No other spirit but God. So the virgin belongs to God. So the virgin must be cared for. It's a beautiful thing. It's a wonderful thing. But khona ke izinto kumele ziyekwe. Trust God. We got khona enye campaign nje ukuvakashela omama laba abaqoqa abantwana. Khona izinto kodwa kumele ziyekwe. Labantwana mabeqoqwa, why are they paraded like behanjiswe emigaqweni bengagqokanga? That's number one. I-virgin must be respected. Akumelanga lihlutshulwe libe nqunu, lihanjiswe public la lihamba. Not at all. No, that's not the design of God. That's number one, because the nakedness izalwa lapha ya bedla isithelo. Esiwrong uAdam noEva bayibona bengasagqokile. Nama kuzomashiswa ama virgin la engagqokile, what do we suggest? So that must be ended, that must come to an end. But kodwa abantwana abafundiswe is good. That's number one. Number two, masebenzelwa khona lo msebenzi abenzelwa kuthiwa umemulo or something like that, abantwana abancane, ngizoyiphambanisa ezinye. Masebenzelwa lokho, khona enye into eyenziwayo kumntwana. Umntwana uyagcotshiswa ngalento kuthiwa ibomvu, walento le ngathi idaka le e-red efakwa izangoma and all that. Agcotshiselwe ngaleyo into leyo, hlatshelwa imbuzi laphana, kwenziwa umcimbi lapha, athathwe lo mntwana ayogeziswe emfuleni in the marine kingdom. And lento le ihlala naye, ihamba nensila zakhe nje bigcotshiswe kuyena, iyasakha, iyoma naye, and then bese kufuneka ayegeze. All those things abantu abazi benzani. Those are very, very dangerous rituals. Those are dedicating a child into the marine kingdom, so that must come to an end. Akuyona i-culture. Even kudala, abantu bakudala mayiqala, it was the influence of evil spirits. Akuyona i-culture, so it must end. And then the church, or rather omama bakholiwe, abaye kulabo mama aba I had a meeting yesterday with a few soldiers, bekumama abahamba bangena izinto, all right? And then we spoke about a number of things, but this also must be addressed. Labo mama baqoqa abantwana ukuthi babafundise ngokukhula and all that, labo mama labo, they must be made clear ukuthi labantwana nibaqoqayo, they belong to God. A virgin belongs to God, and they can't put together, ngeke baqoqa abantwana bona bangazani noNkulunkulu. So they must know God so that bezo understand the full meaning of what they're doing and that they may not take abantwana bayobagezisa laphana in the marine, connecting them with the marine spirits and all that. So it's a very, very dangerous thing. Those two things must come to an end. But kumele nabo, ngoba benza into enhle, kumele ba-approachwe and then yenziwe ngendlela efanelekile and abantwana bagqokiswe bandla. Khona kwenye indawo bengidlula, bemashiswa kanjalo, ngezwe ama-comment obhuti ababedlula nawo baba abadala abanye bekhomenta ngokubabaza izingane ukuthi le nje and all the kind of thing. Though that's useless. I-virgin kumele ihlonishwe, bagqokiswe impela ingubo, bangavezi ama-private parts wabo or certain parts of their bodies, and then they must be respected, they must be sealed, they be sealed benjalo. Liyoze libone umzimba we-virgin lizokhula libe intombi, uyoze ubone umkhwenyana mayishada lo. Alright, that is why sibona bayahlupha mabephuma lapha kulo lo mcimbi wabo benzele wona ukuphothula, abayahlupha, bajaha abafana, indaba ilwamfula bayiswe kuwona, those spirits of lust, the Leviathan, the connection of Jezebel and Python spirit. So that's very dangerous. This must come to an end. It's a good thing, but akumelanga abantwana bayiswe laphana. Right, I got two questions. I believe that those questions will lead us to what you've just asked, James. And following up, finishing up udaba le-virgin. I-virgin is very special in the heart of God. UNkulunkulu uthumela ingelosi uGabriel kwi-virgin, athi hamba ulitshela i-virgin ukuthi ngiyasuka la emazulwini, ngizongena esibelethweni salo. So i-virgin must be taken care of and then protected, taught right, and the virgin also must also know about God and ukuthi uNkulunkulu at a certain time send an angel to the virgin. The virgin is also very, very powerful in spirit ma liqeqeshwe kahle. Are we together there? And hayi ukuthi uvirgin babo funeke kuphele ngoba balaba emantombazane and then bese bedlala abafana. No, she must be kept right. Inini kanti la khona amadodana ethu namadodakazi ethu azohlangana khona for the very first time nepartner yakhe? Kanti nini? Why abantwana bethu bezohlangana nabantu asebeke bahlangana nabanye abantu? Well, it had happened to just do two things zingachaziwe, but it must come to an end. Things must be done rightly. Now I got two questions. Today we're going to do dreams, but looking at time, I mean, I will come back for dreams. For dreams I will come. I'll just mention We'll arrange the day that we talk about. Yes, I will come dreams and I'll teach dreams, all many different dreams, the meanings and what do you do when you dream this? What steps do you That take? would be very What? important. Yes, yeah. I'm going to come. I thought I was going to cover it today. Dreams. Yes, yeah. Because Usuphupheni manje? Ngithi inzima le yama-dreams. I think it has to be addressed. It must be addressed. It I'm must be. saying topic yama-dreams inzima nayo. But ngibona uma ukhuluma ngathi mhlawumbe khona into oyiphuphile nje. Oh yes. It's very critical. Very addressed. It's very important. So I will come kwi-episode ezayo. I will touch on dreams. I will also come teach the prayer to address dreams and to, right, yeah, there is a special prayer of aligning things and all that, right? Because ikakhulukazi ibandla mayethu Jesu nginikwa amandla emazulwini nasemhlabeni. Amaphupho akhiwa la emkhathini, right? So. Abazalwane banamandla lapha emkhathini. So umzalwane unamandla ngaphezulu kwephupho, and umzalwane is given authority to also order things and command things laphana ke, but ngizokuchaza konke lokho mangibuya. Akhona nama-revelation enziwa khona emkhathini. Akhona amaphupho wrong, khona amaphupho ekumele singawaphuphi, khona amaphupho okumele avele kuNkulunkulu, khona kufanele sikwazi ukuhlukanisa zonke lezo zinto. So kuleyo episode I will go very, very deeper in dreams. Remember ukuthi okhuluma naye, Mr Chris, mangalala, mangathiwa kuyalalwa manje, mangalala ngiyaphupha amaphupho amaningi, mangalala nje every night, akwenzakali mangalala nje. So God has revealed many things in my life about dreams, and so next time when I come, there are bad dreams. There are dreams abavela kusathane, there are dreams ezivela emkhathini, kwezinye isikhathi zibe ngathi ama dream right, nani nani. So kuleyo episode sizowa understand. I will try nje to collect everything that time, but I will also teach you the prayer to address them, ukuhlukana kwawo and all that. Now bengicabanga ukuthi sowenza namhlanje, but looking at things and nale ethinto James ukuthi Sekukuningi. Siyenze nje episode yawo khona abantu bezothola ne-information ne-right. Exactly. Now there's but two questions before we go further engibuze wona lama question lawa. I will give one answer for two questions. In actual fact, it's more than two. Uzozwa mase nginike i-answer, le answer le ngizoyinikeza izowa-cover ama questions amaningi, but there is these two questions, nazo zi-famous. Khona i-question ethi ngabe ama Africans ama Israelites, ngabe ama Israelites ama Africans? Isiningi nje kakhulu ukuthi abantwana ama Israelites ithina, ama Israelites thina abantu abamnyama. And then there's that question, and then there's two, khona question ethi ama Africans is the cursed nation. All right, so we're going to touch on that today. Just to I'll pass ngigijima kuyona scriptural, right, so that singeke siphinde sibe nale question enjalo, nanoku avoid ukuthi abantu bangafundiswa izinto ngezona out there. Now it is false ukuthi ama Africans ama Israelites. That is not true, that is false. Ama Israelites, ama Israelites namhlanje khona kwa Israel, njengoba khona eAfrica la, namhlanje kaIsrael khona. Zikhona indawo la eSouth Africa eziqanjwe ngamagama ase akwa Israel. Khona indawo kuthiwa iseBethlehem, indawo, hayi ukuthi iseBethlehem leya yakuma Israelites, kwaqanjwe nje igama. Are we together there? Khona abanye abayikhomba ngapha eCape Town, bathi angazi the promised land. Khona basho, no, that's not true, that's very not true, that's a mistake. Ama Africans, abantu nje base South Africa for that matter, abantu base South Africa asiwona ama Israelites. Ama Israelites ilaba bantu uNkulunkulu athi abiza ubaba Abraham, athi, "Abraham, woza, ngizokwenza isizwe esikhulu," this and this and that. So badabuka lapho labo bantu, azala indodana uAbraham ekade engenamfana, azala umfana uIsaac, Isaac azala amawele uJacob noEsau. And then uma bekhula laba, at a certain time uJacob ebuya komalume bakhe, ulwa nembambana nengelosi kuze kuse, athi uJacob, "Angikudedela ungaka ngibusisi." Bese ithi lengelosi, "Is fine, igama lakho ngeke usaba uJacob, usuzoba uIsrael." Right, kuqanjwa uJacob, kushintshwa igama lika Jacob. Now uNkulunkulu kulelo gama had to fulfill ipromise ayenze kuAbraham ukuthi, "I'm going to make you into a great nation." uJacob umzukulu kaAbraham, right? Hayi ukuthi uyi-African, I know bazalwa kuAbraham. uAbraham, uNkulunkulu, "Phuma ezweni lakini, ngiye kuzweni ngizokubonisa lona." Now ngempela hamba uAbraham azafika ezweni lesithembiso, promised land. Mayesehlezi lapho uAbraham, usethi uNkulunkulu, "Hayi Abraham, inzalo yakho izoba ningi, izoba ngangenkanyezi, ngizokwenza ube isizwe esikhulu and ngizobusisa izizwe zonke emhlabeni ngawe, Abraham." That's a line of God. And then ku chapter 14, chapter 15, uNkulunkulu uyavela futhi kuAbraham, athi uNkulunkulu, "Abraham, isizukulwane sakho sesi4 sizobuya la kule promised land, but bona bazofike bayithathe, bayi-own i-promised land." uAbraham yena mayifika kwi-promised land, wafike wahlala, babekhona abantu ababehlala lapho, and then wahlala nje uAbraham, wabusa, wahlala nabo. But uNkulunkulu wafika Abraham, wathi, "Abraham, njengoba ngikubike la, yileli lize ngikuthembise lona, isizukulwane sakho sesi4 ngizosibuyisa, bona mabefika la bazoyiphatha yonke le ndawo." Are we together there? So la sizofunda khona ke manje, sizofunda ke to track those nations so that sizo answer lama question ukuthi ama Africans akuwona ama Israelites, and aba isizwe esicursed akubona abantu abamnyama. Are we together there? So let us go to the book of Sivundele James Uganda. The book of Genesis chapter 15, oh God, let's do chapter 10. Sizofunda nje just the list of nations there. Chapter 10, chapter 10 and 19, 15, 16, 17, 18, 19. I think isithola kahle lapha. Chapter 10, Chapter 10 verse from 15. Angithi la ku chapter 10 usele uNoah nomndeni wakhe, uqeda kuphela ama floods. So uNoah ke nomndeni wakhe basele sebeyanda ke manje uNoah nomndeni wakhe. So amadodana akhe la uNoah, la esofunda khona amadodana kaNoah ayewu3. uNoah ngelinye ilanga waqiwa yiwayini ubaba Noah. Mayeqiwa yiwayini, lithi iBhayibheli walala etendeni lakhe engagqokanga ubaba Noah. Enye yamadodana akhe uHam, maye ngena la etendeni abona ubaba wakhe engagqokile, wafa insini lo mfana, ehleka ubuze bukababa wakhe. I will say, please, ekhaya ungabahleki abazali bakho, ungamhleki nanomuntu ongangumzali wakho, ungenzi ijoke ngaye. Now wahleka kuHam, mayehleka uHam, ehleka ukuthi ubaba wakhe ulele engagqokile. Abafowabo laba bayi2 bezwa ukuthi ubaba akagqokile, bathatha ishidi bangena etendeni likababa wabo ngereverse, bafike bamboza, bangabuka ngisho ubuze bukababa wabo laba bayi2. But lo yi1 wahleka. Ngakusasa uyavuka ubaba Noah, uthi no, mayivuka uNoah siyafika le ndaba kuyena, uthi phela izolo ubuweqiwe yiwayini, then uHam wakuhleka, this and this and that. uNoah ngobuhlungu benhliziyo wakhuluma isiqalekiso kuHam, wathi uqalekisiwe Ham nenzalo yakho, this and this and this and this and that. So sesiyoyifunda ekhaya yonke, sengaze si-understand la azofunda khona uJames ukuthi kwenzakalani. Now you can read, James, from verse 15 to verse 19, sorry. See, Canaan was the father of Sidon, his firstborn, and the Hittites, Jebusites, Amorites, Girgashites, Hivites, Arkites, Sinites, Arvadites, Zemarites, and Hamathites. Hey, funda amagama anzima kodwa namhlanje. Now the reason why sifunda lapho, sifuna ukutracka lezi izizwe lezi ezibalwayo, sifuna ukutracka lezi zizwe ukuthi obani laba. Qhubeka, Mr James. Later, the Canaanite clans scattered, and the borders of Canaan reached from Sidon towards Gerar, as far as Gaza, and then towards Sodom, Gomorrah, Admah, and Zeboim, as far as Lasha. Aha, lezi zizwe lezi ekabani ezizalwa yilo mfana oqalekiswe ubaba wakhe ekade ehleka ubuze bukababa wakhe. Lo mfana uzala uCanan, lo obalwa lapha firstborn. uCanan azale lapha, babe izizwe bazalwa yilo baba oqalekiswe ubaba Noah. Remember, ubaba Noah was a friend of God. He will talk to God and everything. So wamhleka lo, ehleka ubuze bakhe. Now lezi zizwe ke lezi siyifunda for a list yokuthi si understand kwenzakalani. Now lezi zizwe ma izona ke izizwe lezi eziphila kwisiqalekiso abaqalekiswe ubaba Noah, ngoba uNoah mayivuka ezukuthi umfana wakhe uHam kade emhleka, uthi Noah cursed his Ham, uzosebenza kanzima umsebenzele nabafowenu nenzalo yakho, nenzalo yakho. Alright, bazalwa nje laba, bazalwa ngaphansi kwesiqalekiso sikababa wabo uNoah. Are we together there? Uchapter 10 loyo. Ku-chapter 12 uNkulunkulu ubiza uAbraham, uthi Abraham, phuma ezweni lakini. Ahambe ngempela uAbraham, sekudlula iminyaka eminingi. Mayahamba uAbraham ufika kulelizwe. Asifundeni ke manje eGenesis chapter 15. Angithi besifunda u10, asifunde chapter 15, ngeke sikwazi ukufunda all due to time. Asifunde 15, ku15 sofunda only one verse. Chapter 15, one verse there. We read verse 16, chapter 15 verse 16. uAbraham usefikile kwi-promised land, usehlezi laphana. Are we together there? Read, Mashana. In the fourth generation, your descendants will come back here. For the sin of the Amorites, For the sin of the Amorites, for the sin. You see, iphi sin ekhulunywa ngayo la, Mr Chris? Ile ya sin leya yesiqalekiso sika Noah eqalekisa le ndodana yakhe yamhleka, ihleka ini? Ubuze bakhe. uAbraham kusho ukuthi sesiyanjani mayikhishwa lezweni lakubo eyisokuzwe lesithembiso, yizwe elihlezi obani? Lezi zizwe. Read again there, James. In the fourth generation, In the fourth generation, yes. your descendants will come back here. Yes. For the sin of the Amorites has not yet reached its full measure. Yes. Ama-Amorites babalwa ke nabo bonke njengoba defunda uGanda Lake chapter 10. Bonke lezi zizwe zazibizwa ngama-Amorites, ziphinde zibizwe ngama-Canaanites. Are we together there? Come fast forward, kufika isikhathi sika Moses. Right, sizosiza ke noku-understand ukuthi hayi ngempela ama-Africans, ama-Israelites. Are we together there? Yeah. Makufika isikhathi kaMoses, uNkulunkulu, uMoses ubone isihlahla esivuthayo, uNkulunkulu ethi hamba ukhipha abantu abami eGibhithe. iGibhithe kuphi? Ise-Africa le phezulu, i-Egypt. Are we together there? So mabezokhishwe e-Egypt laba, ayabawona ama-Africans. Bazokhishwe e-Africa ama-Israelites. So abawona ama-Africans. We're still together there. But let us read that verse ke. Asiye Exodus chapter 13. Exodus chapter 13. Omunye umzalwane wangibuza ukuthi bangena kanjani eGibhithe abantwana bakaIsrael. Amadodana kaJacob ayi-12. Kwafika isomiso la ePromised Land la bahlezi khona. Bathutha ngeso, badayisa umfowabo uJoseph. Bamdayisela abantu base-Egypt, wabasigqile e-Egypt, kanti uNkulunkulu uzomphakamisa achaze iphupho likaFaro. Mayechaza iphupho likaFaro, uFaro athi wena uzoba second in charge, uJoseph. Kuhamba isikhathi kube nesomiso le, abafowabo beze eGibhithe bezofuna usizo, and then that is how begcina behlale e-Egypt abantwana bakwaIsrael. Bangena kumnandi nje kukuhle. uJoseph wayumngani kaFaro, inkosi yayibusa ngaleso sikhathi, and then bahlala kamnandi, banda futhi and all that. Now later ke uNkulunkulu sethumela uMoses, umthumela kuphi? eAfrica, ukuthi ayokhipha ubani? Ama-Israelites. Awayisa kuphi? ePromised Land. Akawayise eAfrica. So ama-Israelites akuwona ama-Africa, ama-Africans akuwona ama-Israelites. Isizwe naso lesi esimi ngokwaso sesithembiso sika-Abraham. Read the James chapter 13, Genesis, verse 5, only verse 5. Sifuna ukutrack i-list. Exodus. Exodus 13. 13 verse 5. When the Lord brings you into the land of the Canaanites, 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 Canaan. All right. Hittites, Hittites, Amorites, Amorites. Hivites, Uzwile lapho sifunda khona ethi uNkulunkulu isono sama Amorites asikakagcwali. Naku manje sesigcwele, sekukhona uMoses after 400 years uAbraham ahlala laphana. Kwi fourth generation yakho ngizokhipha labantwana bakho beze la. Read, James. When the Lord brings you into the land of the Canaanites, Hittites, Amorites, Hivites, and Jebusites, the land he swore to your ancestors to give you, a land flowing with milk and honey. You are to observe this ceremony in this month. Praise the Lord. Ugcina usuthi zonke le ndawo ngalokho uyibiza ngamagama. Yes. Now yeah. Ngenzeka ukuthi siyibize ngamagama. Zonke ke le ndawo ezilandelayo. Lezi ndawo ke lezi Ah, yes. ezilandelayo. Lezi indawo ke ilezi ilabantu abazalwa ubani? Indodana kabani? KaNoah, yani yesiqalekiso. So Africans are not the cursed nation. Those were the nations ababa cursed ngaleya curse kaNoah. So as I've said ukuthi these questions here I will try and answer in one answer, aphenduleke wonke. So asibona labo bantu ngale, siyahlushwa emazweni in different places in the world, but asibona labo bantu labo okuthiwa the cursed nations. We are not the cursed nations. Well ke sesibuya kulena ke ka question ka James. Abantu abanye ke bathi, Mfundisi Ntuli, basazosho futhi namanje bathi, Mfundisi Ntuli, uyakhuluma ngamanye amazwe namazwe aseBhayibhelini, uyachaza nabantu bakhona and all that, but asikazi sikuze ukhuluma ngabantu base South Africa. That is why manje uJames mayethi, what bamntuli, what is your take kwizimo lezi ezenzakalayo? Are we together there? Ngase ngithi hayi, uyaprofita James, because vele sengingabuzwa ukuthi why uyakhuluma ngezinto zonke namanye amazwe and but izinto zase South Africa awukhulumi ngazo. Ngiyakhuluma ngezinto zase South Africa, but ngikhulume ngazo zibhanga umhlaba wonke, like apartheid. I've spoken about apartheid and the things that had happened, right? Nazi kodwa izinto ke ezibhlo about South Africa, right? South Africa is no doubt, it's a beautiful country, very, very beautiful. uNkulunkulu ungenzele umusa at a certain time when I was still in business to travel the world in a number of countries in the world, also here in Africa. I'm telling you, South Africa is one. I remember komunye unyaka, I can't remember unyaka exactly. I South Africa, I think it's Durban or Cape Town, was rated number 2 city in the world, early top. The Yeah, Cape Town. Cape Town, Phakathi it's kwe-Cape Cape Town Town. ne-Durban was Ah, it's Cape Town. is Cape Town. Yeah, it's Was rated number 2 in the world. Yes, and I've seen that. I've seen it's a beautiful country, and the weather also was that was Durban that time, but the climate yakhona is always summer, and then and all that. So in the world, there's few places ezinjeyana ezinjalo. Are we together there? So South Africa is a beautiful land, beautiful country, beautiful, powerful country with beautiful people, intellectuals. Hlakaniphe kabi abantu base South Africa. Very, very wise. Because when you look at the history of South Africans, South Africa iproduce abantu abahlakaniphile ngendlela eyisimanga, the very citizens of South Africa. It had happened kodwa in the history of the country that some of the people from different countries in the world bake basho bathi South Africans abantu abangahlakaniphanga. Again leyo into le for centuries, even Europeans, even white guys for that matter, during the time of apartheid, kwakudume nje ukuthi South Africa abantu bakhona abahlakaniphanga, and then abantu abahlakaniphile abantu abamhlophe, and then and all those things were not true. All those things were false. South Africa is a powerful country, very, very rich in many different dimensions, and it's a very, very special country in the heart of God. So kwenzakalile kodwa ukuthi a number of nations kwenzakala lela phutha lokuthi kuthiwe ama South Africans awahlakaniphanga. It was mostly said by ama colonists and mercenaries and bandits of that time, and then bahlukumeza ke abantu bakithi, bahlukumeza nane country. Nayi into eyenzeka ke kwi country at that very time, the soul of the country, right? Umuntu une soul, but in the Book of Chronicles and in the Book of Jeremiah, uthi uNkulunkulu if abantu bami bengaguquka, that they repent and bazisole ngobubi abebenzayo, I will heal their land, I will heal their land. So angeke ke likhona ukuba ukuhealeka izwe okanye umhlaba ungenayo isoul. Yonke into ehealwayo inani? Ine soul. So that makes clear ukuthi the country does have a soul. Sizamsana, Mr Chris? Yebo, njalo. I'm paving the way to come to was a repeat of that question, James. Now, the country then, countries in the world, they got souls. Umhlaba une soul. Ngakho the Book of Romans ithi umhlaba uyakhala nemvelo iyabubula ifuna ukubona the land, the vegetation got souls, ziyaphila, umhlaba uyaphila, akuzona akuyonto efile nje umhlaba. uNkulunkulu maye udala, though awunayo isoul efana neyomuntu, it's different. Now the colonists of the time took the soul of the country and sold it to other owners or other criminals in the world. Yagcina ke manje South Africa iphethwe abantu bamanye nje amazwe. Kwaliwa ke South Africa ke during the apartheid and all that, kwaze kwafika ku1994 la esathi wonke umuntu wase South Africa what, hey, the soul of the land is brought back now. And then many things happened, and then elections, and khona isimanga senza uNkulunkulu. Bonke abantu during those years babelindele ukulwa, bonke abantu. 1994, everybody, military wings, all they were ready. AZAPO, APLA, ngizoyiphambanisa ezinye, bangixolele bangayithathi kabi bazalwane. MKs, APLAs, everybody, they got guns, they soldiers trained, everybody was ready. uNkulunkulu wathi, mina nginguNkulunkulu, ngizwe imikhuleko eSouth Africa, ngizonika izwe etafuleni. Namabhuna ilindele nawo ngamibhama azo ngalezo ikhathi, babe masha nase Terra Branch laphana, bemasha in the what was that place exactly, Klerksdorp and Khona le ndawo kwakubanje khona iCodesa and all that, bemasha ngamasha, besho ukuthi ayithathane, sitholane phezulu, akuliwe. Everybody, all of us sasifuna impi vele, but God said, "I hate the cry of the people of South Africa and I love them so much, and they are not fools. They will never be fools. They were created by me and the country they were given by me. I'm going to give them a country." Etafuleni nangampela, etafuleni ke kwaxoxwa, kwaxoxwa, right? Lapho during that time kwenzakala imistake nje. It was like made blank to leaders of that time ukuthi hayibo, ake si appreciate uNkulunkulu, ake sibonise ukubonga uNkulunkulu nanokuthi lento eyenzakalile besingayiplanile, because bonke bebeplan ukuthi kuzongena kushawana ngesibhamu, kuthathwe and all that. Now unfortunately most leaders were robbed at the time. I'm not saying ukuthi abaholi bakumele babe abazalwane bonke noma baba befundisi, but just that I'll make this small example. Can you imagine ukuthi ukuba uBaba Mandela, not in a bad manner, ukuba mayiphuma eprison wathi, "Hey, ngesikhathi leminyaka ngihlezi lapha bengiyaye ngithandaza na umthandazo bengiyaye ngiwusho"? Can you imagine ngabe country njani? Everyone would be praying that prayer. That prayer besokhula vele nabantu abasha ukuthi ba engavele ngashaya iMandela prayer quickly, hey, ngabona kushintsha izinto and all that. Now So we only have dance. He dance. We only, exactly, we only had a dance and the tour of the world and to countries. Now that time the soul of the country, everybody expected ukuthi it is brought back to the country. Unfortunately, the soul of the land was not brought back accordingly to the country. It's like umzimba ongena soul ufana nomzimba ofile. That's what the Bible says. So nezwe elingena soul liyafana nezwe elifile. So the soul of the country was not, the peace was not made right, and the return of the things of the land were not made accordingly. Everybody expected a better country than the country that we had seen, but unfortunately we are seeing izinto deterioration. Now, what but troubled the soul of the country during the times of apartheid? It was selfishness of the white guys. It was apartheid itself and the things ezazenzakala nokuthi bona bakhulu. Ngikhumbula abantu bamapolitiki those times, they were calling them ongxiwankulu, ogombela kwesabo, right? Yes, and apartheid, some leaders have said apartheid was a scientific thing, was too scientific, but I want to set you free. Apartheid was more spiritual than being scientific. It was more spiritual because it tempered with the soul of the country. Then it tells ke ukuthi it was not in the joy of the Lord. And then nangalesi sikhathi seCodesa 94 and all that, I can't point fingers mhlambe to certain leader or whoever, but most of our leaders, in one way or the other, the soul of the land was not returned to the land, because if it was properly returned, ngabe sibona izwe lihlukile today. So now again the criminals, the devil himself had his way around ukuthi kurobhakale again the country, because i-country mayirobhekile fana nesoul yomuntu. Mayirobhekile, lowo muntu is destined to hell. If a soul of a person is not saved, that person is destined to hell. So Satan was trying to build another manufacturing, or rather manufacture a plant of the production that's going to produce abantu be-country abazoya in hell. Are we still together? Yeah. Down the line kuyavela ukuthi khona ama-individuals okuyiwona are in charge for i-South Africa, amanye awo they overseas. Are we together there? Kuyona i-South Africa kuphela, by the way. And then the rulers laba bakhona basuke befana nabantu abasebenzela laba ya abakhulu, though I won't mention maybe names and all right. Now, but it has been revealed ukuthi lawo ma-owner lawo, they report to the devil. They work for the kingdom of darkness. That is why khona izinto eziphushwayo in the country ukuthi ziphasiswe zibe semthethweni. Mawuthi uyayibheka, ezinye zazo they are in the Bible and uNkulunkulu akazithandanga. Now the laws ezashawa and all the kind of things, they continue to temper or to destroy the soul of the land. I'm gonna try my best. I hope, James, we're still together. So now, meaning the country still lacks a restoration. Omunye umuntu angazathi izwe lidinga i-deliverance ukuthi likwazi ukugain the soul back. But now the laws that were made there makes it impossible. Mawubheka i-production, abantu abasha sinabo abaningi, abantu aba-destroyed bengakakhuli. Siyabona kungakayiwa ndawo nje due to the laws of the country. Siyabona, oh, these laws zi-attack the soul of the country. That is why izwe abanikazi balo babukakala njengabantu abangekho la kumele babe khona. Are we still together? And then emehlweni abantu bacabanga ukuthi ayisakhululeka ngempela, because inkululeko is to regain your soul. You got freedom through Christ Jesus. He said, I read that scripture last time, Luke chapter 4, verse 18. "I have come so that they may have freedom, to set free the oppressed," and all the kind of thing. We thought that dispensation yayizokhoza ukuthi sibe set free, sibone a productive country, a country isoul yayo. How do you also see ukuthi a country has lost its soul? Umuntu olahle othengise ngesoul yakhe, yes, wonderful. Umuntu odayise ngesoul, khona abantu abadayisa ngesoul, kade kufika ama testimonies la, kukhulunywa many things. Loyo muntu izinto ezenzakala kuyena kusezona ezakhe, lo odayise ngesoul, and akabuswa impilo yakhe, ubuswa by being controlled by other evil forces. Lo muntu isoul yakhe ayikho in his own hands. How do you see ukuthi a country does not have its own soul? A country, you see by a country being ruled and controlled by people who are not natives of that country. I'm talking about the things ezenzakalayo all over the world. The country, the soul was tempered when it was robbed by colonists. And then fast forward, I may as well say, white people here in South Africa, they need to repent. I may say that. Like in a godly manner. Ngizokutshela ukuthi why ngifika lapho manje. I'm still going to continue and cover come to the march thing. White people in South Africa, they ought to repent, to ask for forgiveness from God. All of them. And I speak this out of love. What do I mean? When God took me, he showed me some other places. There was a man who used to come also here at studio who will share. Yena mayekhuluma ngehell ebuye esigogweni, he will tell you ukuthi ngibona uzibani, ngabona uzibani, ngabona uzibani. I've been to hell a number of times. But in hell, ngababona abantu, but I was not given the right to mention names of people. But I've also seen white people in hell, many, many. And baba ama-South Africans, abanye babe yikhulu of the apartheid regime. I've seen them in hell. But God, when I saw them screaming there, when I saw them, God, I was never given ukuthi hamba utshela abantu ukuthi uzibani la nozibani la. God was showing me those things. I've seen them. I've seen kings and rulers of different countries in the world in hell, screaming, crying. That is why when episode ngathi kuwe ukuthi uyini la emhlabeni la. If uyale ku hell, don't ever, it's nothing, you'll be nothing. You'll be screaming like not even worse than a small baby. You'll be screaming, screaming salaphana setup guys. So I've seen white people in hell. As I'm saying now in South Africa ukuthi white people must repent. They must ask for forgiveness in a truthful manner. I'm speaking this out of love. Loving who? Them as well. Ukuthi bangayi la ama ancestors wabo akhona. Are we together there? Yes. The things ezenzakala during the time of apartheid, nokudestroya kwabantu, it was genocide. It was worse for years. In as much as those things are still destroying people today. We are having a country engekho stable even today due to the fact of the things ezenzakala at that time. So I will say white people in South Africa, they must repent. Not in a bad manner, because what they were involved in was more spiritual than their life bona babethi baphila kamnandi nabantu abamnyama was more spiritual. And if they leave this world bengarepentile, they will end up where their ancestors are. And I'm not saying ukuthi bonke abantu abamhlophe balaphana, but bakhona nabo, baningi futhi. I saw even khona enye episode ethe family, I saw familiar faces in hell. I saw them, white guys. Now the man who used to come here athi ngibona uzibani nozibani nozibani in hell, I was waiting with zeal ukuthi uzoka mention mhlambe. One of the previous rulers zalaphana, apartheid time and all that, all right? But there was nothing wrong ngalaba ebamentionile, because laba ebamentiona yilabo uNkulunkulu ayefuna ukuthi abamention. But it was nje in my heart ukuthi I've seen people also there, and their names and people, famous big people I've seen in hell, and then some of them were white people. And then I've also seen other nations in hell, other nations nje, white guys as well. This is too much. So South African white men and white women, please repent. I trust as I'm speaking now ukuthi kunabefundisi abamhlophe esisebenza nabo abashumayela ivangeli. I believe ukuthi maybe they will have ama services and call on white guys and to come and repent and all that. They must repent. Now, how do you see ukuthi the soul was stolen, and how do you see ukuthi apartheid was more spiritual than being scientific? You have seen ngalesikhathi kuthatha abantu bakithi, the very same spirit ebesilapha ya so se selfishness nokuthi mina ngibe mkhulu, mina ngibe nginazo zonke izinto, mina ngiyi-one. That spirit continue to show ukuthi mina ngiphethe i-country. That spirit, imina, i-soul is given to me, imina ngiyi-soul winner yalelizwe. And noma kushintshile the faces noma the color of people who run, but I can also make it worse nakhona. Please, I say this out of love, that even our brothers, those who lead the country, I mean, like, go clear ukuthi kwenzakalani in the land. They must as well seek the Lord. That's yes. And then if maybe kungasuka a Greek man, maybe from Greece as a South Africa, afike enze i-factory yama-drugs. I'm making an example in South Africa. A Greek man afike enze i-factory yama-drugs, and those drugs destroys the youths of South Africa, then South Africans is true vele sizoba ne-problem, and that is a spiritual thing, but it needs to be addressed phela ukuthi no, the laws of the country must never allow things like this and this and that, because sibona sekhona amamashi-ke nokushawana kwabantu and all the kind of thing, and it's just because kukhona leya into ye-soul of the country, nana leya into yokuthi there is a spirit esiclaima ukuthi i-country belongs to that particular spirit. We trust God. I'm a pastor, and not that we're quiet. It may look that we're quiet, but I've been talking about colonization and apartheid for quite a number of times. And that is not good in the eyes of God. That is why akekho umuntu ozothi uNkulunkulu uthule yena uthina abelungu benza. No, it is not good in the eyes of God. It is by evil spirits that these things have happened. Now, naleli gazi ke lenzakalayo manje, mawubheka, Mr Chris, it's ukungafundiseki ukuthi ngingafika la kwakho ngithi wena uhlakaniphanga. Eish. It's a useless mistake. It's a big mistake, and in actual fact it tells ukuthi mina njengoba ngifika la kwakho ngithi wena uhlakaniphanga, mina angifundisekanga. No, and the worst part, I let you eat. I make sure you get the perfect room to sleep. I take care of you. I make sure you survive. After that, I'm the foolish man. Yes. But still, when you're saying that, still you're living in my house. That doesn't make sense. So that is why, as being a country, as pastors as well, such things must be addressed. It And is while true. you're in my house, you're raping my kids. That's a sad part. So, as a father, what must I do? What must you do? That is very, very true. As I'm saying, ukuthi, if a Greek man can come to South Africa and akhe factory yama drugs, yewunga noma nyaope, or a Chinese man for that matter, any man who comes from anywhere, abese ama Greeks angawabhemi lama drugs, abhemisa ingane zami la eSouth Africa. So that is going to cause very trouble. And that man is working for the kingdom of darkness. Because why? It is not in the plans of God. Ukuthi people are the purpose of God. And all umntwana ozalwayo uzalwa ngoba uNkulunkulu khona izinto amlethele zona la emhlabeni. One other thing ukuthi asindiswe nalo ashumayele ivangeli. Now we cry as a pastor, I go, as I've said to you. Ngingumfundisi ohamba emigaqweni mina, ongena ezindlini zabantu. Nanje ngibona manje ungacabanga ukuthi hayi, ubamntulu nje umuntu wamasuit. Hayi, izolo benginama meeting namasoja ahamba phansi. We walked a few places. I'm walking nje. So now I do see these things. I'm a pastor, but I'm also a parent. Mangibabuka laba abafana labancane i-future iqediwe bengakaqali, it touches my heart. It's not a good thing. Yet I got my brothers also who rule the land and who are held by the spirit of mina kumele ngibe mkhulu, mina kumele khona nalento kade ikhulunywa kudala ukuthiwa kufuneka ngidle, ngidle nami ngidle. So uyabona ukuthi asiqeqeshekile kahle. You can't tell me ukuthi the history of the country says kunamagazi achitheka in Soweto, njengoba ngisikhuluma ngeSoweto, on the 16th of June, long time ago, kwabulawa abantwana besikolo, kuchitheka igazi. Mami nama sengiphethe bese ngithi ngiyadla, ngidlani, ngidla lela gazi, ngihlekisa ngalela gazi. What does it mean? So now, even with our leaders, I'm not saying mhlambe a particular organization or a particular movement, but our leaders must also repent, must come to their senses. We can't allow a country ukuthi ibe njena, and then the soul of the country must return to the country, and then in the country the owner of the country must be known, and a person who has come to work or who visited the country, there must be a difference there. So now takes us back ke ukuthi Jeremiah, if my people can repent and come back. That is why we're training soldiers, that they go to communities, so that the church will be part of communities, because we sent to communities. And there, wherever we may help, we're looking forward to help. And the soul of the land must be brought back. And then any man, by the way, as you say, Mr. Chris, who may come to another country to destroy this country, is standing against the will of God. In actual fact, is turning the country into becoming a joke. But all these things need to be addressed rightly, and then the leaders also must take responsibility there and try to. Now, ngoba sengisena la. I'm going to declare South Africa the new culture for South Africa. South Africa must have a new culture. South Africa must be the land of the culture of the fear of the Lord. You will remember me. South Africa must be the country whose culture is the fear of the Lord. If I fear God, if a man from I'm ngenze Italy, ngasenzi ngama Greeks ngoba mhlawumbe abanye balalele bathi umfundisi akawafuni ama Greeks. If a man from Italy comes to the land and build a plant where kuzothathwa abantwana bethu badayisisa imizimba noma badliswe izinto ezingadliwa, that man is standing against the fear of the Lord, because if he feared the Lord, he was not going to come to the country and do that. So now the new culture of South African culture is going to be the culture of the fear of the Lord. Those who fear the Lord won't allow ukuthi abantwana bethu bamiswe emigaqweni badayisiswe imizimba. Those who fear the Lord. So the country belongs to the was given by the Lord to South Africans, but it is true. Many nations for centuries have been saying ama South Africans ayizilima. The first who said that were guys who came with Jan van Riebeeck and the colonists and all that. And sadly, kwafika nabanye kabevele nje to other different countries. Abanye, we trusted them, and then bathi They look South like Africans, us. Yeah, South Africans are not wise. And for that matter, I thank God that time before even the Chinese and other guys who are here, time before that, I was in business. Not that South Africans, they know no business, not that they are fools. I myself was running a business during the time of apartheid, and it was not easy. And then my business grew. I traveled to the world. Kumazwe ngiye kuwona, I went there. I respected the laws there. I respect even citizens there. Kunezakhamizi zakulawo mazwe bengiye ngiyibone ukuthi laba lo la ngakubo ubukelwa phansi. But because mina bengiyisifiki lapha, I respected them. And I did what I was coming to do. I came back to the land because I will go for certain things to bring them to the country and all that. And then it is false ke ukuthi a South African men do not know business. It is false ukuthi South African men are lazy. It's false. It is also false ukuthi South African people are fools. It's not true. That's against the will of God. It's not right. So in closing, Babu uNtuli, singasho ukuthi foreigners must do right, respect the laws of the country, do right when they hear. Those who are here for work or business, they must do that business. You must respect the citizens of the land. You must not take advantage of the. If we got a sick person, do not take advantage of that person. If you got a child engakafundiseki kahle, do not take advantage of that child. And the rulers of the land, as I've said, this thing is way spiritual than we look at it. The rulers of the land, they must also repent in one way or the other. So the soul of the land. How do you see a country whose soul is in that country? You see by the citizens of that country. How do you see a person odayise ngumphefumulo wakhe? Ubona impilo ayiphilayo. So izwe nalo elirojwe isoul of the country. Ubona indlela abantu bakulelo country baphila ngayo. It is true, we are concerned, and nami, as I'm saying, as a pastor, kubuhlungu izimo engiyibonayo. As a parent also, kubuhlungu izinto engiyibona zenzakala and our children looking like they do not have a future. Kubalula futhi ukuthi bavele ba decide ukubhema because bathi ngizohlala ngenzeni and all the kind of thing, but this is more spiritual than what we look at it today. Bamntuli, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sanamhlanje. Siphinde sikubone ngokuzayo. Sizobe sithinta futhi into zama dreams as well as nokunye okuhlukene. Oh yes, praise the Lord. So siyabonga kakhulu namhlanje ukuthi usivakashele. We highly appreciate it. See you next time, and James Hoyer. We out. Amen.